أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin sidang penonton jamaah surau Al-Furqan rahimakumullah. Alhamdulillah, mari kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertama, Allah masih beri kita kesehatan tubuh badan, dan kedua, kita masih diberikan kekuatan iman dan takwa sehingga kita dapat juga menyambung pengajian kita dalam keadaan bagaimanapun. Malam ini kita online insyaallah. Alhamdulillah, walaupun dalam keadaan PKP ini kita masih lagi dapat berhubungan dalam bentuk online. Alhamdulillah. Kemudian kita bersyukur lagi kita diberikan kekuatan untuk dapat mencoba mencari atau mengumpulkan sebanyak ilmu untuk kita dapat sempurnakan amal ibadah kita insyaallah. Mudah-mudahan ilmu kita atau amalan atau ilmu-ilmu yang kita pelajari akan memberikan keberkatan kepada amal kita insyaallah. Amin. Pada baginda Rasulullah, mari kita perbanyakkan salawat dan salam kita dengan salawat yang sempurna, sekurang-kurangnya salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mudah-mudahan Allah beri kita kekuatan untuk senantiasa berada di atas landasan sunnah Rasulullah dalam apa juga amal ibadah kita insyaallah. Amin. Hadirin, kita teruskan kita punya tilawah, yaitu surah Al-Anfal ayat 70 ya. Al-Quran muka surat 186. Ulang suara tilawah kita ialah Al-Quran muka surat 186, surah Al-Anfal ayat 70 ya, juzuk Al-Ashir ayat 10 ya, juzuk 10. Kita mulai insyaallah. Awal ayat, ya ayuhan nabiyyu qul liman fi aydikum asra. Saya bacakan sekali, saya bagi masa tonton untuk mengikuti, kemudian saya baca lagi insyaallah. Nanti kemudian lepas pada bacaan ini kita akan coba sedikit tengok hukum-hukum tajwid dalam kitab kita. Ya, kemudian kita coba kalau ada masa lagi kita akan coba untuk bersoal jawab di atas apa-apa soalan yang akan diajukan mengenai bacaan kita atau tajwid kita atau hal yang lain. Dan insyaallah kalau boleh saya jawab hari malam ini, kalau tak boleh saya tangguhlah ya, sampai saya dapat jawaban yang terbaik. Insyaallah. Kita mulai insyaallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum minal asra إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم. Bacaan dia I, contohnya I hamzah. Jumpa ya itu baru dengungkan I ya. Allah taala alam. Wallahu ghafurur rahim. Wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum. Wallahu alimun hakim. Innal
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. Tuan-tuan, waw jadi sabdu dalam bentuk terdengung. Waw senyumlah, masuk waw supaya dia lebih pekat, habiskan. Kalau muncul itu dah masuk waw tu. Tak payah tekan dah. Maksudnya jangan baca jangan ya. Biarkan dia lembut. Tapi dia sampai dah. Jadi waw ni disebut dia makin pekat atau makin pure huruf waw tu kalau dia makin muncul lah. Karena huruf asalnya batu waw ni dua bibir ketika muncul kan wa. Ya, boleh juga boleh juga. Ya, tapi kita baca pada waktu disabdu tidak juga lambat sangat. Bukan. Tak juga cepat sangat ya. Tapi lebih kurang begitu. Cuma jangan tekan lebih. Ya, macam iya jangan, ya, lembutkan. Iyyaka na'budu wa iya bukan iya, bukan ya. Kalau iya nanti dijawab jadi syiddah. Ya, atau kita katakan yang mendekati syiddah. Iya adalah rakhawah. Sama ini juga ya, wawa ini juga rakhawah teman-teman. Bukan syiddah ya. Artinya rakhawah itu dia lembut ya, terlepas dia punya angin itu. Wawa. Kalau tertahan tuh dari syiddah. Gitu ya. Nah, syiddah artinya huruf yang sabdu, kalau disabdukan dia tertahan suara. Macam dal. Maliki yaumid, tahan suara. Middin, ya. Jadi kalau yang rakhawah ini yang terlepas nafas, ya. Yang terlepas suara, ya. Wawa, ya. Kalau middin yang tertahan nafas. Begitu lebih kurang lah. Itu beza antara huruf syiddah dan huruf ra. Allah Ta'ala alam. Kita lanjutkan ya. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولاياتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. Tonton Romi nipis ya, sir senyumkan, basir senyum, basir, gitu ya, Romi nipis. Romi nipis apa syaratnya? Romi nipis syaratnya pertama dipanggil namanya tukatsir takrir, banyakkan sedikit getar dia, ir, ya, kemudian senyum, basir, ya. Kalau tebal kurangkan getar tuh, dipanggil namanya tukhaffa takrir. Ya. Allahu akbar, baru tebal. Allahu akbar nipis. Itu beza deh. Nah, gitu ya. Jadi kalau tebal, getar waktu kita kurangkan, sembunyikan itu kita kurangkan. Yang kedua, agak muncul. Bukan bar. Ini bar. Ya. Allah Ta'ala. Teruskan. Walladzina kafaru ba'duhum awliya'u ba'in. Dot.
Sini boleh sih. Boleh ya. Nah, ini tahan dot tuh. Kalau terlepas dot jadi qalqalah. Dot ini sifat utamanya apa? Istitalah. Ya. Angin yang berjalan pada tepi lidah, pangkal lidah sampai kepada ujung sebelum makhraj lam. Tepi lidah kiri atau kanan yang sentam dengan anak lidah tuh. Lidah kemudian angin jalankan panjang ini namanya istitalah yang memanjang sampai makhraj sebelum lam. Ba sampai situ ya. Allah Ta'ala alam. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا ya, sampaikan ke depan untuk ambil apa makhluk waw ya. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Tentu zai wariz riz senyum zai kan za gigitkan jumpakan gigi lidah bagi tengah-tengah antara perjumpaan gigi tengah itu angin kalau angin wariz jangan lebihkan riz ya yang lagi teruk diambil dal wariz kolkolakan pula riz lagi teruk nih ya pertama huruf dal yang kedua kolkolah. Yang betul ialah cantumkan gigi yang lembut riz tahan rizqu ya. Allah Ta'ala sambung ya walladzina sorry betul ya walladzina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum faulaika minkum. Maaf, kita ulang. Walladzina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum faulaika minkum. Wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah. Inna Allaha bi kulli syai'in alim. Pada ujung bacaan ayat innallaha ala kulli syai'in alim, syai'in hamzah ya, alim ain, syai'in ya, disikit dan dua huruf yang maksudnya apa? Satu rumah besar. Apa tuh? Halqiyah ya, halqum ya. Cuma satunya mana? Pangkal halqum. A. Satunya tengah. Ya. Dekat-dekatlah. Tapi dia makhraj kullinya dusinya apa? Makhraj kullinya apa? Halqum. Makhraj am. Dusinya apa? Hamzah pangkal halqum, ain tengah halqum. Jadi mereka berdekatan lah ya. Padahal namanya mutaqarriban. Dua huruf yang saling berdekatan. Jadi makhrajnya kalau dia jumpa dekat-dekat, tonton ulama wajib beritahu kita, ajar kita untuk berikan bacaan, pertahankan tempat tujuan, kemudian
masing-masing pekatkan. Syai'in, syai'i, syai'in a, syai'in alim, in'a, lebih kurang gitu ya. Allah Ta'ala alam. Begitupun yang melihat kepada kecepatan atau kelajuan bacaannya. Berarti ada 4 kelajuannya. Yang paling rendah atau paling perlahan apa itu? Tahqiq ya, yang kita baca ini untuk tahqiq namanya, untuk belajar. Yang kedua, tartil ya, bacaan tartil itu cepat sikit daripada tahqiq, kemudian dia untuk lambat daripada tadwir ya, jadi dia dan tak diulang. Kenapa? Ini untuk amalan ibadah tartil ya. Allah sebut dalam ayat apa? Berfirman, warad fil Qur'an tartila. Maka bacalah Quran dengan tartil ya, serta tartil ya, tartil yang paling baik. Dan yang ketiga tadwir. Tadwirnya agak cepat lagi tartil untuk apa nih? Kadang-kadang untuk baca untuk imam ya, untuk imam tarawih yang menghabiskan banyak ayat. Katakanlah satu malam tuh nak habiskan juzuk, maka dia baca agak cepat sedikit ya, daripada tartil. Yang paling cepat ialah sudah apa? Tahdir atau hadar. Hadar ini bacaan untuk hufaz Quran ya. Para hafiz ketika dia mengulang bacaan, ulang-ulangnya dia kena cepat supaya apa? Supaya banyak ayat yang dia kumpulkan. Mungkin satu hari dia akan kena ulang 2 juzuk, 1 juzuk. Allah Ta'ala alam. Jadi kena baca cepat. Walau bagaimanapun tuan-tuan, semua bacaan tetap dalam kerangka tajwid yang benar. Allah Ta'ala alam. Hadirin, sampai sini kita padakan dulu bacaan kita. Simpan soalan dulu. Saya habiskan dulu kita punya bacaan untuk kitab tajwid kita supaya jangan nanti terlepas. Ya. Lepas ini baru kita bincang untuk bab mengenai soalan ya, atau juga tentang tadabbur ayat. Saya ambil dulu. Sambungan kitab kita yaitu kitab yang baru. Ya, kitab baru ini juz 1. Tajwid Al-Quran Qiraat Asim. Ya, riwayat Hafaz Tariq Asy-Syatibiyah, riwayat Hafaz Tariq At-Tayyibah. Ya, At-Tayyibah. Yaitu juz 1. Muka surat ini yang edisi terkini 5:1. Muka surat 59 ya, 9. Yang lama 53 barangkali. Yang tebal biru itu, yang ini 59. Nombor 13. Bab berkaitan, tajuk asalnya berkaitan mengenai adab-adab membaca Al-Quran, membaca dan mendengar bacaan Al-Quran. Saya ulang, tajuk besarnya ialah adab-adab membaca dan mendengar bacaan Al-Quran. Masuk pada bagian yang ke-13, yaitu berselawat atas Nabi Sallam ketika menyebut namanya atau gelarannya seperti Muhammad, Ahmad, Rasul, Nabi, dan sebagainya. Ada ayat, ya ayuhar Rasul, ada ayat, ya ayuhan Nabi, ya, kuli azwajika, obatika, ya, Allah suruh gitu ya ayuhan Nabi, ya. Tuan-tuan, kebanyakannya Nabi Sallam disebut atau dipanggil Allah dalam bentuk apa? Lakop dia, sama ada seorang Rasul atau Nabi. Walaupun ada nanti disebut juga Muhammad ya, tetapi Muhammad ini kebanyakannya untuk menyebut tentang akhlak dia. Macam Muhammadur Rasulullah, walladzina ma'ahu asyidda'ul kuffar, rahama'u bainahum. Kenapa? Ketinggian akhlak Rasul yang kita kena ikut. Ya. Tapi untuk panggilan dalam bab yang lain, macam bab hukum hakam, fiqh, misalnya Allah panggil Rasul atau Nabi. Ya, macam ya ayuhan nabi qul azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, tentang apa itu ayat tentang perintah apa namanya berjilbab ya, berjilbab untuk aurat perempuan ya, lebih kurang gitu. Jadi Nabi ini Allah muliakan dengan memanggil laqab dia. Apa laqab dia? Panggilan yang Allah tetapkan Rasul atau Nabi. Dan apabila kita tahu itu Nabi yang dimaksud Nabi Sallam, kalau Rasul adalah Nabi Sallam, kalau menuju kepada begini Rasulullah atau Muhammad Rasulullah, kita sunnah menjawab Sallallahu Alaihi Wasallam atau Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Nah, itu boleh ya. Yang paling pendek Sallallahu Alaihi Wasallam, Sallallahu Alaihi Wasallam, atau paling lagi Sallu Alaihi. Tetapi Sallu Alaihi ini biasanya kita ucap selepas kita menyebut di sana ada ucapan nama Nabi. Macam Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Ya, sekali ucap nih. Ya, tiba-tiba ada lagi ayat yang berkaitan dengan nama Nabi, sama ada dalam bentuk kata Rasul atau Nabi
atau kata gantinya hu, tapi memang dia merujuk kepada Nabi Sallam, maka kita boleh jawab sallu alaihi. Ini untuk jawaban kedua pada bila ayat sampai pada kalimat Rasul juga. Tetapi yang pertamanya mesti sebut nama Muhammad. Itu kena faham. Ya. Jadi sallu alaihi ini biasanya kita ucap apabila kita telah menyebutkan nama Nabi pada awal selawat atau jawaban selawat yang lain. Yang pertama itu. Wallahu ta'ala alam. Ya. Kemudian Nabi bersabda dalam hadis riwayat Muslim, "Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha asyran." Ya. Sesiapa yang bersalawat ke Rasulullah ya, sekali selawat, maka Allah akan bersalawat aslinya 10 kali. Ya. Itu lebih kurang lah. Lebih kurang gitu ya. Kemudian yang ke-14, memohon kebajikan jika bertemu ayat rahmat dan sebaliknya, yaitu meminta supaya jauhkan jika bertemu ayat azab. Ya. Kata Hudzaifah al-Yamani, ya, dalam apa yang panjang tonton hadis yang panjang ini, saya bacakan terjemahannya. Aku sholat bersama Baginda Salam pada satu malam, lalu Baginda memulakan bacaan dengan surah Al-Baqarah. Maksudnya Hudzaifah satu hari dia bersama Nabi di Masjid Nabawi, macam dikira azhar Nabi lah, malam tuh bincang, ya, dah malam, tengah malam, maka Nabi pun, ya Allah, hai masalah, jom kita qiyamul lail. Maka Nabi dia untuk qiyam. Jadi dia sebutlah ini, diceritakanlah, ya. Maka Nabi memulakan surah pertama, bacaan selepas bacaan Al-Quran selepas Al-Fatihah, rakaat pertama Al-Baqarah. Maka aku berkata, maksudnya hati dia berkata. Dalam hati dia kata apa? Dia akan rukuk, dia Baginda Salam akan rukuk pada ayat yang ke-100. Kata hati dia. Ya. Kemudian dia teruskan. Tiba-tiba Nabi teruskan. Dia pun diam. Maka aku berkata, kata Hudzaifah, dalam hati dia, aku kata lagi dalam hatiku, dia Salam salat dan dengan surah Al-Baqarah dalam satu rakaat. Agaknya Nabi ini baca Al-Baqarah rakaat 3. Tadi 100. Tiba-tiba Nabi terus. Maka dia pun hati berkata, oh mungkin rakaat pertama ini satu surah Al-Baqarah. Nampak. Begitu lebih kurang lah, ya, surah Al-Baqarah, ya. Dia obat hati dia. Maksudnya dia dia obat itu ketenangkan hati dia. Dia tak kata pola di muntang-muntang Nabi, tak ada. Ya, muntang-muntang tak ada. Ya, jadi kita ini tuan-tuan, maksudnya kalau sembahyang, apabila imam itu panjang, kita ubah kita. Mungkin satu saya, mungkin habis nikut, mungkin lepas surah nikut, mungkin begini ikut, supaya tenang kita, supaya tenang, ya, sabar sebenarnya. Maka diteruskan lagi, aku berkata lagi akan rukuk dengannya. Ya, maksudnya ketika diteruskan lagi Al-Baqarah itu tak habis lagi. Kemudian dia menggunakan surah An-Nisa. Lepas Baqarah menggunakan Nisa. Lalu dia membacanya. Dia Nabi Sallam. Seterusnya dia menggunakan surah Al-Imran. Lalu membacanya. Dia membaca secara perlahan. Apa itu perlahan? Tartil lah. Ya. 3 kokoh. Tak kokoh apa? Tidak cepat-cepat. Dia perlahan, tartil. Apabila dia melalui ayat yang mengandung tasbih, dia mengucapkan tasbih. Ya. Misalnya ayat Sabbihisma rabbikal a'la. Ya. Dia apa? Subhana rabbiyal a'la. Jadi Nabi ucap tuh, ya. Apabila dia melalui ayat-ayat permintaan, maka dia bermohon. Setelah ayat wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ada ayat begitu ya. Maka Allah kata wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan Tuhan kamu kata pada kamu, ud'uni, mintalah kepadaku. Doa apa minta? Astajib lakum. Aku akan istijabahkan, akan penuhi. Ada ayat, itu ayat. Maka kita pun doa. Nah, doa ini sama ada selepas ujung bilangan ayat, nunggu ayat, habiskan dulu, atau selepas itu boleh juga. Nah, ada kata yang lebih utamanya, habiskan ayat itu berdoa. Allah Ta'ala alam. Yang pentingnya, apabila lepas, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Nah, lepas itu boleh langsung doa. Atau, pandangan yang kedua, habiskan ayat itu, baru doa. Ya, baru doa. Yang penting jangan tak doa. Ya, begitu. Nabi ajar gitu ya dalam sembahyangnya. Kemudian apabila ada perlindungan, dia minta perlindungan. Ya, jadi
Hadis ini menceritakan tuan-tuan bahwa Huzaifah itu hari berjumpa Nabi di Masjid Madinah, kemudian bercerita, sembang, berbincang sampai larut malam, maka Nabi ajak dia untuk qiyamul lail. Dalam qiyamul lail itu Nabi membaca dalam satu surah pertama itu, rakaat pertama itu yaitu surah Al-Baqarah, An-Nisa, Al-Imran. Ya, Al-Imran makna dekat 4 juzuk tuan-tuan. Satu rakaat, ya. Nah, ini untuk menunjukkan bahwa ada kalanya qiyam itu walaupun 11 rakaat tapi ayatnya panjang sehingga memakan masa yang panjang. Ada kalanya Nabi pendekkan ayatnya, ya. Jadi yang panjang pendek itu kebanyakannya adalah ayatnya. Walaupun nanti pada pandangan yang lain sembahyang qiyam itu Nabi kata 2. Maksudnya 2 rakaat salam. Nah, sehingga mana sampai kita dapat bilang subuh lah, tapi itu lebih kurangnya. Allah Ta'ala alam. Yang kedua, adabnya dalam sembahyang nih, qiyam nih, kalau imam baca panjang, kita kena bersabar dan obat hati kita. Obat mana? Insya Allah jangan selesai. Insya Allah seayat. Insya Allah surahnya cepat biru. Itu boleh. Dalam hati tapi, dalam hati. Maksudnya tidak menggerutu, tidak marah, bersabar. Ya, kenapa? Karena kita di makmum, ada makmum apa? Ikut imam kan? Ikutlah imam, macam mana keadaan dia. Yang penting imam dalam kebenaran, dalam syariat yang betul. Lebih kurang begitu. Ya. Jadi itulah pengalaman Huzaifah, menunjukkan bahwa Nabi membaca Quran tidak gopoh, perlahan, panjang surahnya sampai 2-3 surah, kemudian sempat lagi membaca doa ketika ayat surah doa. Kemudian ta'awuz ketika seruan alhamdulillah dan sebagainya. Allah Ta'ala alam. 15. Menjawab seruan azan. Salam bersabda, "Idza sami'tumud nidaa faqulu mithla ma yaqulul muadzin." Hadis riwayat Muslim. Apabila kamu mendengar azan, maka ucapkanlah seperti mana yang muadzin ucapkan. Ini ketika membaca Quran atau mendengar Al-Quran. Jadi kalau Al-Quran ada azan, kita adabnya apa? Stop. Bacaan dulu, jawab azan. Sebab azan akan berkumandang ikut time dia. Kita membaca tidak mesti ikut time tentu. Kebetulan jumpa time kita sedang tadarus misalnya, jumpa azan. Ya, berjumpa dengan waktu azan. Atau time kita sedang duduk-duduk, ada orang baca Quran, ya, terdengar di TV ke, di mana ke, terdengar TV, terdengar ada azan. Jadi stop dulu, matikan dulu, bagi dia jangan bersuara dulu, mute dulu, kemudian kita jawab azan. Maksudnya apa? Ketika itu diutamakan adabnya menjawab azan, baru meneruskan bacaan Quran, gitu ya. Jawab azan dengan sempurna. Sebab hakikatnya sebenarnya azan itu apa itu? Adalah panggilan Allah kepada hambanya untuk menghadapnya, untuk menyembahnya. Jadi panggilan ini besar, mulia, tinggi, teramat tinggi, teramat mulia. Kenapa? Allah panggil kita. Maka itu dalam keadaan bagaimanapun kita stop dulu. Walaupun sedang baca kalamnya, itu adab dia. Itulah adab yang ke-15. adab yang ke-15. Yang ke-16 kita lihat sini ya. Mengucapkan ucapan yang disunatkan setelah membaca ayat tertentu. Jadi ada beberapa ayat nanti. Lepas ayat itu kita disunahkan untuk menjawabnya atau mengucapkan jawabannya. Ya. Yang pertama, misalnya kita baca, misalnya surah At-Tin ya, pada ayat yang terakhir. Alaihissallahu biahkamil hakimin. Ya. Maka disuruh baca apa? Bala wa ana ala dzalika nasyahidin. Allah berfirman, bukankah Allah itu adalah hakim yang paling adil? Yang paling hakim, misalnya yang paling adil. Ya. Cumanya kalimat Allah tuh hakikatnya adalah Allah tunjukkan di mana? Pada hari kiamat, pada mahsyar nanti, Malik Yaumiddin, hari balasan. Ya. Di dunia ini kadang-kadang kita tak nampak adil Tuhan. Ya. Tapi ketika kita mendapatkan hikmah yang besar, baru Tuhan Maha Adil, Tuhan Maha Kaya, Tuhan Maha begini dan sebagainya. Tapi kadang tak nampak. Ya. Ketika Allah halang kita pada satu perjalanan, misalkanlah nak pergi travel, tiba-tiba nak keluar aja terjatuh ke atau macam mana aja, atau minyak habis ke apa semua, terhenti, tertangguh perjalanan,
kita rasa macam atau marah atau tak puas hati. Tapi ketika kita mendengar ada eksiden ke, tanah runtuh ke, di tempat yang kalau kita congak-congak kita berangkat awal tadi, sampai situ. Baru subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kenapa? Karena kita tahu, oh Masya Allah, Allah Maha sayang kita. Allah baru terpuji Allah. Dunia ada sedikit macam, kalau ada masalah, ada seuzon kita sedikit ya. Tetapi ketika di akhirat, di sana Allah tunjukkan apa? Ahkamul hakimin. Keadilan Tuhan yang paling adil, ahkam. Maka ayat ini disunnahkan kita dalam syariat agama menjawab dengan bala. Benar ya Allah, Engkau lah Tuhan yang maha adil. Wa ana ala dzalika muslim. Dan aku dalam bab yang seperti ini menyaksikan keadilan itu. Maksudnya apa itu? Kita maksudnya dalam kehidupan kita kena buktikan bahwa Allah maha adil. Dengan apa kita buktikan? Bersabar dalam ujian Tuhan. Nah, karena Allah maha adil, kita pasti menang insya Allah. Kita pasti benar insya Allah kalau kita benar. Sabar. Yang kedua bersyukur. Bila dapat nikmat yang lebih dan sebagainya. Nah, itu cara untuk kita meletakkan apa? Bukti, membuktikan keadilan Tuhan. Utamanya bersabarlah dalam ujian. Ya. Kenapa? Karena orang yang sabar itu adalah orang beriman. Orang beriman itu pasti Allah tolong. Nah, tolong walaupun bukan bagaimana. Nah, itu janji Allah ya. Allah kata begitu ya. Simpulannya ada ayat-ayat yang kita buat jawaban atau jawab selepas mengakhiri ayat itu. Nanti kita lihat lagi ada beberapa ayat yang lain lagi, surah yang ayat yang lain untuk kita jawab insyaallah pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Tuan-tuan, saya minta maaf nih, saya terlupa nih handphone lagi 11% lagi. Saya stop sini dulu. Saya bincang soalan. Kalau ada soalan, kita bagi ruang soalan dulu, boleh tak? Sila, kalau ada soalan. Soalan dulu, kalau soalan. Kita bagi ruang. Cikgu Salma, sila, soalan. Sahabat-sahabat, kalau ada soalan boleh kemukakan soalan pada Ustaz berkenaan dengan ayat yang kita baca tadi ataupun yang lain. Boleh kemukakan soalan, ya. Ada soalan? Kita bagi ruang. Silakan tuan-tuan. Ada ke soalan daripada ni Puan Ila, Puan Ain? Ada ke? Tak ada, Ada Ustaz. Izzah? Tak ada? Tak ada. Tak ada ya. Baik. Saya sampaikan sedikit lebat mengenai ayat 72 tuan-tuan ya. Dalam tafsir sebagiannya antara Ibnu Katsir ya, ayat 72, awal ayat innal ladzina amanu wa hajaru ni. Kita lihat dalam ayat yang tadi kita baca 70 sampai 75, banyak sekali ulangannya. Innal ladzina amanu wa hajaru dan sebagainya. Ada 2-3 ayat ya. Ayat 72 ini saya nak sampaikan kita dalam tafsir sebutkan apa ini? Ayat ini mengenai ulama menjadikan sebagai apa? Dipanggil namanya jihadun nafs ya. Nah, begitu. Jadi mereka menjadikan ini dalil. Ayat ini adalah dalil kepada kita disuruh untuk berjihad dengan jihadun nafs ya. Ulama kata jihadun nafsi huwal jihad al-akbar ya. Jihad nafs apa itu? Tentang kesabaran, ketaatan ya, saling bantu orang sebagainya itu ya. Jihadun nafs itu apa? Jihad dalam menjaga akhlak dan sebagainya itu, menolak maksiat dan sebagainya itu. Ulama kata huwal jihadul akbar. Jihad al-akbar, itu jihad yang paling besar. Wa jihadul adu, jihad dalam peperangan itu huwal jihadul asghar, itu jihad kecil. Walaupun padahal kita kalau berperang mati dalam jihad itu surga kan, tapi ulama kata masih kecil. Yang paling besar ialah menahan hawa nafsu atau menjaga, mengontrol nafsu. Ya, begitu. Tuan-tuan, ini dalilnya yang bagi ulama. Nah, sampaikan ketentuan, ya, Allah sebut banyak kali. Iman, jihad, hijrah. Iman, jihad, hijrah. Tuan-tuan, kurang-kurang ambil satu, ambil jihad. Atau jihad dalam ibadah, jihad dalam amalan. Akan datang, insya Allah saya akan bagi sedikit nanti tentang hadis bagaimana Allah memuliakan orang yang bermujahad dalam amalannya.
Maka tuan-tuan saya minta tolong kalau boleh tanamkan azam kita untuk kita berjihad dalam ilmu kita, ilmu. Jadi grup WhatsApp nih, grup WhatsApp dalam bab ilmu, tuan-tuan mari kita saling tolong, saling bantu. Sama ada nota ke siapa yang rajin nota, buat nota, sebarluaskan dan sebagainya. Ada ilmu baru tuan-tuan dapat masukkan dalam WhatsApp kita, grup WhatsApp supaya orang lain dapat manfaatnya. Yang penting apa-apa yang boleh dimanfaatkan dalam grup itu manfaatkan. Hatta kalau saya katakan sampai kepada membantu masalah-masalah yang sifatnya menolong orang, memudahkan kawan-kawan untuk hidup dengan lebih baik. Kalau dia ada tingkat utang, kalau benar sakit, perlu obat, itu tak ada, mari kita kumpul duit ramai-ramai untuk kita mudahkan, kita permudahkan urusan dia. Itu pun termasuk jihad besar, ya. Artinya mempermudahkan manusia untuk mendapatkan kebaikan dalam hidup dia, kesehatan dan sebagainya. Hadirin yang berbahagia, saya mohon kita mari jadikan grup WhatsApp kita ini apa? Grup untuk apa? Jihad. Fil ilm. Jihad bermujahadah untuk mendapatkan ilmu agama, apalagi ilmu agama tentang Al-Quran dan Sunnah. Wallahu ta'ala alam, mudah-mudahan mendatangkan kebaikan kepada kita. Hadirin, kalau ada soalan kita tutup insyaAllah, sebab saya minta maaf nih, handphone saya habis tidak, tinggal 10% lagi. Kita bagi ruang, ada soalan? Soalan betul. Kalau ada. Tuan Pengurusi? Ada ke soalan? Sahabat-sahabat? Silakan. Saya ada soalan? Setakat ni belum ada soalan ke tak? Saya ada tak ada, ya? Ada soalan ke? Tak ada. Soalan ke? Tak Rosli? Tak ada, ya? Ada soalan kali? Tak ada. Okey, boleh share? Tak ada, ya? Minta maaf Ada, ya? kepada semua sahabat kawan semua, saya mohon maaf. Saya padakan sampai malam macam sini dulu. Saya ini punya BT tinggal 8%, saya tak perasan nih. Tengok ini takut nanti masih tiba-tiba. Apapun, kita bersyukur masih boleh berjumpa dan insya Allah pada next pengajian saya akan sampaikan hadis-hadis berkaitan bagaimana Allah memuliakan orang yang bermujahadah, bermujahadah bersungguh-sungguh dalam agamanya. Sama ada mencari ilmu agama, sholat malam, atau menghormati suami, memuliakan anak-anak istri, ya, atau menjaga anak-anak. Orang yang sungguh-sungguh dalam agama ini, maka Allah akan memuliakan dia. Bagaimana bentuk mulianya? Nanti kita bincang dalam hadis akan datang. Saya sampaikan hadis simpan nih, saya simpan ini hadis ini. Tapi saya mungkin tak cukup masa sampaikan karena bateri kita sudah tinggal 7% lagi, 6% lagi. Jadi kita padakan sampai sini. Mohon maaf atas segala kurangan. Insya Allah bila Allah beri kita rezeki berjumpa akan bulan depan sampaikan insya Allah. Wallahu ta'ala alam. Mudah-mudahan memberikan keberkatan kepada kita, mengajar kita. Saya tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.